Oye, no sé si te acuerdas de mí. Ya ha pasado mucho tiempo desde la última vez que te vi. Te voy a recordar un poco quién soy, ¿va? Soy ese que pensó que si te ibas todo estaría bien, que tú serías feliz y yo también. El que pensó que dejarte era lo correcto, el que en tu ser hoy no ve ningún defecto, el que pensó que pedir tiempo estaba bien, el que pensó que no le dolería verte con él, el que se equivocó en dejarte, al que se le escapó una lágrima cuando observó alejarte, el que agacha la mirada cuando escucha tu nombre, al que hoy le duele verte con otro hombre. Ese soy yo, aunque suene raro, el que un error pequeño tuvo que pagarlo caro, el que perdió todo cuando te fuiste, al que amaste, al que nunca le mentiste. Yo soy ese el que nunca lloraba, yo soy ese el que no te valoraba. ¿Tú no sabes quién soy? ¿O no me recuerdas? ¿No sabes por qué lloro? Yo lloro porque yo soy el idiota que todavía te quiere, el idiota que diario llora por ti, el idiota que no dice amar, el idiota que no deja de pensar en ti. Yo soy ese al que no le importabas, el que no te valoraba, el que no te amaba, el que pensó que como a ti podía querer a cualquiera, el que hoy en día por ti daría lo que fuera, el que para colgarte decía que quería dormir, el que hoy no duerme por estar pensando en ti, el impuntual, el grosero, el idiota, el que hoy se muere por querer besar tu boca, el que para verte un minuto se espera horas frente a tu calle, el que jamás te dio un detalle, el que no te valoró, el que antes te gritó. Soy ese estúpido que se equivocó, el que te abandonó. Soy ese idiota que te digo cállate, ya no me importas. Hoy me importas demasiado, que aquí sentado observándote me quedaré callado, observando tu belleza. Cuando el padre pregunte si alguien se opone, agacharé la cabeza, aunque me duela, pero prefiero que seas feliz con alguien que sí te valora, alguien que te ame y te haga feliz, alguien que ponga los colores por si tienes un día gris, alguien que no te falle como yo lo hice. Él te ama, yo solo te quise, lo que tú te mereces yo jamás lo seré. Espero y sean felices hasta que la muerte los separe. Te deseo lo mejor, para mí es demasiado tarde. A ti te queda una vida para que te hagan feliz. Quiero que me perdones por darme cuenta tan tarde. Perdón por ser ese idiota. Perdón porque yo soy el idiota que te amará por siempre. Porque yo soy